Benvindu ba sira ne'ebé maka foin haree ha'u-nia vídeo ida-ne'e ne'e. I benvindu mós ba sira ne'ebé maka sempre akompaña ona ami to'o ohin loron. Ohin loron ne'e, iha ne'e malirin uitoan ne'ebé ha'u ho kazaku de'it. Momentu ida-ne'e agora hanesan imi haree, ha'u iha hela dapur. I aproveita oportunidade ne'e, ha'u hakarak atu hanorin ba imi sobremeza ne'ebé maka normalmente ha'u halo ba ha'u-nia oan sira. Sobremeza ne'ebé maka ha'u atu hanorin ne'e naran bolu bolaxa. Bolu bolaxa ne'e tuir loos iha Portugal ne'ebé maka ha'u haree ne'e, tuir ha'u-nia esperiénsia iha vários tipos, iha várias maneiras ne'ebé maka ema halo bolu bolaxa. I ohin loron ha'u sei hanorin ba imi maneira ne'ebé fasil, maibé ha'u sei uza natas. Tanba iha request balu ne'ebé mak hakarak halo sobremeza ho natas. Maibé tuir loos ne'e, bolu bolaxa ne'e, nia ida simples loos ne'e la uza natas, nia uza de'it masin-midar, manteiga, ho mantolun. Se imi hakarak ha'u hanorin oinsá ha'u halo ida bolu bolaxa ne'ebé simples, uza de'it ingredientes tolu ne'e, imi bele hakerek kraik, i depois mak ha'u sei hanorin iha futuru. Mas ohin loron ha'u sei hanorin halo bolu bolaxa ho natas. No mós ho susubeen enak. Se imi hakarak hatene oinsá ha'u halo bolu ida-ne'e, keta sai husi ne'e. I husu ba imi sira ne'ebé foun, subscribe hela. Ba sira ne'ebé maka tuan ona, husik hela imi-nia like, komenta hela iha kraik, imi gosta ka lae. Oke, mai ita hotu bá haree saida-saida maka ita presiza. Ingredientes ne'ebé maka ita presiza maka bolaxa Maria ne'e, pakote rua. I depois ida-ne'e jelatina incolor, ne'ebé maka la iha kór. Se imi la iha, imi bele uza jelatina rahun pakote ida, mas tenke ser jelatina ne'ebé maka labele kór. Depois kafé kopu ida, natas para bater ne'e, kaixa rua, susubeen lata, ou susubeen enak ne'e lata ida, i depois ho tan bolaxa pakote ida ne'ebé maka ha'u halo rahun. Agora mai ita bá halo ita-nia bolu bolaxa. Bem, primeiru ha'u hoban uluk ha'u-nia jelatina ne'e ho bee malirin ne'e, bee malirin maka ha'u tau iha ne'e, depois hatama jelatina ne'e ba iha laran, hodi nune'e nia bele mamar. Antes ita hatama ba iha micro-ondas. Husik hela nia mamar hanesan ne'e, iha bee laran, hoban hela bee laran. Atensaun, belun sira, se imi la iha jelatina hanesan ne'e ne'e, imi bele uza jelatina ou agar-agar rahun, maibé imi uza ida ne'ebé mutin de'it ne'e. Agora, ha'u sei baku natas ne'e. Ha'u hakarak atu informa de'it katak natas ne'e, kuandu antes ita baku, tenke hatama iha jeleira laran, hodi nia malirin, ou to'o nia sai hanesan toos ne'e, mak ita foin baku para hodi nia bele sai rezultadu ne'ebé di'ak. I depois, iha ne'e ha'u sei baku natas ne'e selama 5 ou 8 minutu hanesan ne'e ka. Bainhira natas ne'e ita haree ba nia toos ona hanesan ne'e ne'e, nia ho kental ou toos hanesan ne'e ne'e, ita komesa tau ita-nia susubeen enak. Depois ita blend fila fali. Ida-ne'e adonan ne'ebé mak ohin ita kahur susubeen ho natas, nia prontu ona, husik hela iha sorin. Tuirmai ita sei hasai agar-agar ou jelatina ne'e nia been. Tenke halo hanesan ne'e para hodi nia been ne'e sai. Depois hatama ba iha kopu ida. Agora ha'u sei kahur ho kafé ne'e kanuru rua. Agora ha'u sei lori jelatina ne'e bá tama iha micro-ondas ou microwaves, to'o nia nabeen. Ida-ne'e jelatina ne'ebé maka ha'u hamanas tiha ona iha micro-ondas. Se imi la iha micro-ondas ou microwave, imi bele hamanas iha ahi, belun sira. Agora ita fakar mai iha ne'e. Depois kedok. Kedok jelatina ho bahan-bahan ohin ne'e, hodi di'ak, para hodi nia bele merata. Oke. Mak ne'e ona. Sira, agora ha'u-nia bolu bolaxa ne'e ha'u atu halo iha ha'u-nia forma ida-ne'e nia laran. Forma ne'e hanesan imi hatene nia ita bele hasai. Hodi nune'e ita-nia bolu bele sai bonita. Mas se imi la iha, lalika preokupa, imi bele uza tabuleiru ou kualkér coisa hanesan ne'e. Ne'e mós di'ak, oke? Agora mai ita komesa arma ita-nia bolaxa. Ha'u sei fakar ha'u-nia kafé ne'e mai iha ne'e. Ne'e para hodi fasil liu. I depois, hoban ita-nia kafé. Lae, ha'u la sabe haree. Sin, hoban kafé ne'e, hanesan ne'e. Depois tau mai iha forma nia laran. Lalika hoban to'o nia be saida, dodok loos ona. Pokoknya tau de'it ba iha laran, hasai langsung, para hodi buat ida karik bolaxa ne'e sai mamar. Hanesan ohin ha'u dehan, se imi la iha forma ida hanesan ha'u-nian ne'e, imi bele uza forma ida-ne'e, ida-ne'e ne'e. I tau imi bolaxa uluk. Oke, agora ha'u sei kahur ida bolaxa rahun ne'e, uitoan mai iha ne'e. Bem, ida-ne'e última kamada bolaxa ne'ebé mak ha'u halo. Nia prosesu simples loos, hanesan ohin ha'u hatudu ne'e, bolaxa, natas, depois bolaxa, depois natas, i ha'u halo bolaxa ne'e dala tolu. Agora ha'u sei tau bolaxa rahun ne'ebé mak ohin ha'u hatudu ne'e. Tau ba iha leten. Bem, belun sira, bolu bolaxa mak ne'e ona, prontu ona. Agora ha'u tenke lori ba iha jeleira laran selama 4 sampai 6 jam. Ou bainhira imi haree ba hanesan toos ona ne'e, imi bele hasai, oke? A few moments later. Oke, belun sira, liu ona oras 4. Ha'u-nia sobremeza bolaxa ho natas ne'e prontu ona. Agora mai ita hotu hamutuk, hodi bele haree bainhira ha'u desmonta. Pois é, se karik imi la uza forma hanesan ha'u-nian ne'e, i se imi uza forma hanesan ohin ha'u hatudu la presiza sai, husik de'it iha laran, i imi bele komesa han daudaun ona. Maibé komu ha'u-nia forma ne'e, ha'u bele desmonta, agora ha'u sei hatudu ba imi, ok? Bem, entaun, iha ne'e ha'u sei hasai ida-ne'e. Antes de mais, ha'u tenke halo hanesan ne'e tiha, uza tudik. Ok. I agora ha'u tinggal hasai. Tcharam! Bolu bolaxa ho natas mak ne'e. Ne'e jadi ona. Se belun sira haree, ne'e hanesan ne'e. Agora ha'u sei ko'a para hodi koko. Fogo boot hanesan ne'e. Ne'e, mesak mós la hotu. Ora bem, agora ha'u sei koko ha'u-nia bolu bolaxa ne'e. Ha'u seidauk han entaun kaben boot ona. Gostu para mate, meu Deus. Imi tenke koko. Imi tenke halo. Gostu. Gostu loos. Bem, belun sira, obrigada ba imi ne'ebé maka akompaña ha'u-nia vídeo to'o oras ida-ne'e. Ba sira ne'ebé foun dala ida tan, favór boot ida, subscribe ha'u-nia kanál ne'e. Fahe tutan ba ema sira ne'ebé mak imi koñese. Hodi nune'e timoroan sira seluk mós bele hatene. La'ós imi de'it, ok? Tenke fahe ita-nia koñesimentu. Hanesan ne'e mak di'ak. Bem, agora ha'u hakarak dehan ba imi sé mak request sobremeza natas ne'e. Iha ne'e iha alin ou mana ou maun ha'u la hatene, Nelson Nona, ne'ebé mak dehan: Olá, mana, di'ak ka lae? Espera mana ho família di'ak hotu. Reseita bolu refere ha'u koko ona, halo tuir nia rezultadu ikus, no nia gostu loos. Nia maksud ne'e bolu saida, karamelu ne'ebé mak ha'u halo. Kayaknya nia haree bolu karamelu ne'e. I mana request halo lai sobremeza natas. Obrigada, abraços e beijinho. Prontu. Entaun ba alin ne'ebé maka fó ona request ida-ne'e, bolu bolaxa ne'ebé ha'u halo ne'e, espesialmente ba ita-boot. Espero que ita-boot gosta i ita-boot bele halo tuir i depois fó-hatene hela ha'u, tuir hela ha'u-nia Instagram ida leten ne'e, Família Céu Rebocho, hodi nune'e bele fó-hatene se jadi duni ka lae. Nia rezultadu loos duni ka lae. I ba sira ne'ebé maka agora haree hela ne'e, favór boot ida, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, labele rai koñesimentu ba imi mesak, labele rai buat ne'ebé foun ba imi mesak, tenke fahe ba ema seluk-seluk, hodi nune'e ema seluk-seluk mós bele aproveita i bele hatene i bele halo buat ne'e hodi sira mós bele koko, ok? Mak ne'e de'it ona, ha'u espero que imi hotu gosta ha'u-nia vídeo ida-ne'e ne'e. Se ha'u halo buat ruma ne'ebé mak hanesan la loos, ha'u husu deskulpa barak. I depois maka ita hasoru malu fali iha vídeo seluk ne'ebé maka imi request, ok? Adeus, beijinhos. Tchau, tchau. Missing someone.